Rimchaksoa ripengrang, ia somoiniko dingtangmancha da·alni bako komlong manglong dake video tarianide mongsongde dake ong·a. Da·alni bako anga bija chikrima man·jok, dakeming ia nibo. Dakeming sera bera ong·jok da·ode, dakeming ia dake chika man·jok, dakode allergic ong·enga ia dake ia gimikan. Da·ode anga bang·e chika man·genchim. Dakeming anga noko ong·jaode, noko mangmangmo. Dakeming angade bang·e noko bathroom-chi re·angengachim, bathroom-chi iamiting tiktako anga su·na nimingna iamiting tiktakon angkode bachiniba bilbaimina chikjok. Ia uronchi chikaha, dakemingna ode manggittam mangbrirang chikengahachim. Dakemingna maia daka somoio 10 gring ska pongpong daken bilbaimingna baniba bajariba bilbaiming chika. Da·ode ia gimin allergic ong·enga, nibo na·song nikenga. Ia, ia. Da·ode indakpile ka·kitenga. Dakeming anga da·ode biji su·na nanggen na atamon ia nok mai ong·a ba jong·amo. Indiming iade da·alde Sonibar ong·emingna adita anga dake bebechim da·ode ia gimikan ia. Da·ode ia gimikan dakpile ka·kite donga. Uni gimin ripengrang simsakbo, da·on somoio anga sakantina uiatna namnikenga. Uni gimin buring samring re·anggenchim ong·oba, badake bajeba bajachiba re·anggenchim ong·oba, letter ge·sa aro matches dake ra·bitbo. Dakeming iarangchi ka·kitenga iarangchimo. Iarangchiba ning·achiba ka·kitenga, ian chikani a·song dake allergic ong·a mekon bang·en chika man·genchim da·alde. Noko ong·jamanode angade bachi katkugenchim buring ong·a ong·odemo. Matches-ba dongja angade, matches dong maike maina ramram simsim ra·bitgen. Jensalo biri ringa, askango biri ringbiting somoirangsa aro biri jakkalbiting somoirangsa anga chonbiting somoirangsa mo, matches anga jesi re·a uchide wa·al dongaia. Indakeming da·ode anga letter-rang dongjachim buringchi anggenchim ong·ode anga bano jakgenchim. Dakeming noko unamang mong·katangbiting tiktakon angko chikrimaihachimo. Indakengon nokningchiba napprelprele dongaia, dakeming wa·alko timbike dongaha, dakeming ade napkete dongaijok. Dakeming wat napkete dongemingna ode gipinrangde chikja, neming angko chikna maijok romo. Ia chingo chika hablongan ia dakenga. Dakeming da·o angade ia chi noko dongode, anga dongode, nokchi dongode, bilbana man·a, dakeming ia ge·a a·palchi re·baijok ade. Ge·a a·palchi re·baimingna da·ode, maia inon tisa kam donga nigimin anga re·baiming. Da·ode komlong bangna awi miksue dongjok, dakemingna bija, bisi singa ong·genchim ong·ode, jechiba bilbaimingna chikaiana romo. Ode made jacket dal·gipako ra·bamo, ano mesokate anga. Ia jacket dal·gipako ra·baiming anga ganeming re·baijok, ramram ding·a, iako gane re·bahajok anga. Dakemingna jensalo ia jacket dong gane re·baode chika namkalgenok aro chikoba tisa anga sep ong·gen. Dakeming chanchiming anga re·baijok. Noko dongode bilbaia, anga je dongode bilbaia. Iming anga dakeming da·ode ia ge·a a·palchi ia jama dalo roenga anga de·rama. Uni gimin simsakbo ripengrang, buring samring re·genchim ong·oba, na dos dongjagenchim ong·oba, ia do·orangni kal·akanichi, do·orangni chikanichi ba kal·ake roanichi, nang·gita dos grigipakoba ramram chike rona gita man·aia. Uni gimin simsakbo, uni gimin jesi re·anggenchim ong·oba, wa·al ra·bitbo, matches ra·bitbo, dakemingna nang·ko maibake by chance angko gita dake dimaha ong·ode, wa·al timbike dongaibo namo. Katai bisongde, kataiana, uni gimin next noko ong·emingna da·alde jokaijok. Saksan ong·genchim ong·ode matches-ba dongjachim, maiko dakenchim, aro cholaba ramram dake ba·gipakan cholasan ong·aia. Uni gimin madakana baditan chika man·genokchim. Aro da·alde angade agana man·jachimo, nokgimin ka·sachi cholko man·kuenga. Dakemingna dingtangmancha dake chikrima man·genokchim da·alde. Iarang da·o ka·kitenga, chikade ia chi chikachim, aro ia chi chikachim, ia jakmongsa chikachim, manggittam chika, dakeming iade chika, ianode chikjachim. Deba ia gimikchin ka·kite dongaia. Neming atamoba daken ka·kite dongkuaiachim ong·ode, manggittam chikani nakpile allergic ong·aia, bang·e chikode angade mai ong·genchim. Dakeming bang·e chika dugahaode, merakenchim mande siana gri mai ong·genchimo. Dakeming da·o anga ia petoprangchiba da·ode, on·tisa maiba dake ripongma gita dakenga, ia chi chika, iano chikanin, ia dakemingna, ia jakpongo chikanin, ia gimikchin ade effect dongamo. Nemin ong·ode anga biji su·na am·gen. Uni gimin da·o anga ia biji su·gen ong·ani gimin. Dake ka·kitangai ong·ode biji su·na nangtelgen. Mai dakana ia be·enrang nibo indakpile gitchak gitchak ka·kitenga, namen ka·kitaia. Namen chakchike dongenga, namen da·sim mesengrangko nongatjok, dake mesengrangko nongataha. Uni gimin namainok, uni gimin anga chanchia, jakrangchin, iarangchin bilongen ka·kitenga, chakchikesa dongaengamo. Indake ong·a obostade, uni gimin simsakbo ripengrang, da·aro somoi bijarang, bija birangko do·rengrang kal·ake roeming, mandeko nosto ong·atna man·aia. Uni gimin nang·ni jechi re·genchimoba simsake re·bo aro letter ong·jaode message-kode ra·bite re·rongbo. Uni gimin anga skul salgiparangnaba indake obosta ong·na kenenga, maina rama beberarango indake obosta ong·ode man·tiken. Uni gimin skul salgipa bike-rango re·giparangde mo, on·tisa na·song gimikan ra·bitbo, message ra·bitbo. Uni gimin ready ong·e re·bo, da·oni somoi jeoba chikana man·a ia bijade. Uni gimin anga chanchiachim, aiao angni skul sonmitingo indake ong·na nangode, bachina mai dakenchim, bi·saming dongachim ine chanchiming dukde ong·aha, da·o gisikode indakpile ong·aha. Jeban Nokgipa ka·sachi, da·alni bako anga noko dongeming, noko nape kateming, wa·alrang timbike dongna man·aijok. Nokonikon chika gipinchi angjamo. Indake daka. Uni gimin simsakbo ripengrang. Uni gimin iasan da·alni vlog video-de.